Abre la boca, le dije mirando su labio. Y ella la abrió, sin saber que yo me quedaría a vivir dentro. A veces salía a tomar el fresco y paseaba a nuestro perro entre sus dientes. Otras, si ella dormía, me escapaba para recordar el mundo de los muertos. Allí viví 10 años, entre las montañas abiertas de sus muelas, las voces apagadas de sus dudas y la saliva dulzona de su lengua. Pero se cansó. Se cansó de tenerme dentro. «Te mueves demasiado en mi pelo», alegó sin prisa, y estornudó con rabia, escupiéndome fuera de sus labios, de su verbo, de su casa. Ahora nado entre mi pena, matando como moscas mis sollozos que se vuelven asesinos en mi pecho. Y cada mañana, al despertar de nuevo entre la muerte, rajo el aire con mis gritos. Quiero volver a su risa fresca, a su borde mojado de ternura. Quiero volver a su vida.